Plemenik za Erkan od grad Slavijanovo. Remusa je silen, ima golama duša, nema kato negovite kone, ima dve kone. Iz Bradnjik ema Alejandro, Tebe asa najbrzite kone. Nkma kato negovite kone. Tebe asa najgolemit kone, Slavijanovo, pozdrav. Praj Remusa, za brat si za Rudi, em za plemenika si za Erkan. Remusa ima mnogo gola, grab s Rudijem Erkan. Jah, ne možete da pobedite, te sa najsilnite. To i kara najgolemit kone. Slavijanovo jaša prala Remusa. Men ne možete da me pobedite. S Rudijem Erkan. Ide za. Za grupa mašinit Katvosa, mnogo silni Slavijanovo. Jaša brami Remusa, Brat mi ti imaš mnogo golava duša. familija tati. Katoš ste grob za grob s Rudito, Beja za najmoćnajt, za najsilnit kone, ajde. brat mi Remusa. Pokaj si golemit kone iz Bradnik i Alejandro. Kato ne moga da gi stignat, mnogo za burzi. Nakazvaš njih s kone tetir. Jaša na kone tetis, Bradnik i Alejandro. Ten ostat najgolemit Turca. Mnogo sa silni, Nemate šans treštu tjak. Jaša